Sophie. Ndio nini yenyewe unanitendea hivi? Ndio nini yenyewe unanitendea useme kwa? Kuia ahadi yote yenyewe uliniahidia leo unanisaliti kuima na muna kweli? Samuel. Vraiment yeye yenyewe bana semaka usisadikie mwanamke. Iko kweli. Ndio maana kwa yote ndio nanitendea hii. Nakushukuru kwa yote. Lakini yenyewe uyuwe ni kusema hivi, mimi nakupenda na nitaendelea kupenda. Bakia na maisha yako. Sophie, nani ule? Kakaangu. Kakako kuambia kusamehe njoo kakako. Kakaangu tu ule. Uniambie usinilande. Nani ule? Kakaangu. Wape msoe. Niambie ukweli, wewe ni nani? Kakaangu. Oya. Sophie, mama yake mimi nakupenda. Usinifichi. Ndio kweli. Kakaangu. Sasa kakako njoo upige magoti. Atenda kupiga nini? Ha? Ndio kuliona dia njoo kwenda kupiga kunipa. Fred. Master. Karibu. Habari? Kwa bien. Nakuwa kwa stress hivi nini tena? Hapana, maisha tu ya dunia. Maisha kunalia? Niko bien. Ataona bien. Expliquez vos problèmes. Expliquez. Ona stress nalia, sio nini. Bon. Bila kufichika ndugu yangu, nitakwambia tu kweli. Na ukweli yenyewe si unamuyo ule sheria yangu mwana nilikuoneshaka ule Sophie. Amfanya. Halo, ule sheria yangu mimi nakwambia vitu yenyewe ananitendea leo. Iko yenyewe sikukuwa mwazia kama anaweza nitendea. Sinikwambia Samuel. Fred. Nilikwambia vile vitu. Mama. Naona leo nakufikisha hapa. Naanza lia juu yake. Nikuelezea. Ukapuuza. Kanaona sifai kuonesha wewe. Naona sasa hivi nafisi. Pole sana. Kumbi vyote ulikuwa niambiaga, kumbi vilikuwa ndio vya kweli tu. Sikuwaziaga kama anaweza kuwa vile ule mtoto. Nilishapata yangu nilikuelezea kama ukainyore. Bo, bref ndugu yangu nini unapasha kunisaidia na mashauri mbalimbali parce que mimi nateseka sana. Naona yani nilikuwa mpenda ule mwanamke sana. Bon. Fred. Kusema kweli kabisa hapa ni sina conseil kabisa nitakusaidia nayo. Ingekuwa bien. Twende kwa Fred Olivier conseil. Papa, conseil mpaka tu wasikia bien. Bon. Mai ilisha mwangika na kama mai inamwangika iko yake tena na bolokote. Ndio maana mimi sitakuwa tena na mengi nisha agire. Donc Olivier bon, itapita tu. Sasa mimi nikuoneshaka. Sio kama unaweza nipeleka huko twende kwanza. Tamba pengine parce que sio kama nitalala mzuri. Bila kumwambia usikupeleka. Una problem. Asante.
Kwa ndugu yangu, kwa ukubwa wangu na warafiki yangu, mimi nilipenda kuniomba msaada kutokana na hii vitu niko nanipitia maisha yangu. Mimi sitasema bia mingi au birefu sana, nitapenda kunifasiria kidogo kuhusu maisha yangu vile nilipitia, unisaidie na msaada ya mashauri. Ndio maana nilipendelea kukuya kwenu, nyie bakubwa, nyie bandugu, barafiki. Nilipitia usumbufu moya maisha yangu. Nilikuwa pendanaga na dada moya, sasa ile dada akanipitisha mabitu moya yenye kufa kumpana. Donc efe moya ya maajabu iliahidianaka vitu moya hivi maisha anakuya kunitaire leo. Ndio niko tai hapa, niko mtu mwenye kuregrete, sio hata nifanye. Ndio nakuya kwenu munisaidie na shauri kuhusu ile ngambo. Niko nasemea kuhusu ngambo mapenzi. Naomba msaada kwenu, nifanye nini porque ni stress initoke mkichwa, nifanye nini porque hii nini mawazo initoke mkichwa. Ndio kitu mimi napenda kuniomba mnisaidie na mashauri. Nashukuru sana kunipatia kilo yako yako. Kwa swala ya mapenzi, kukataliwa si vibaya, lakini usaliti ndio vibaya. Najua ndani ya mapendo kuna mtihani ambayo inapitikaniaka. Kitu kenye nitaomba kwako, lazima ukuwe na subira. Ni njia ambayo kila mtu anapitia. Kitu kenye nitakuomba, usirudie nyuma, uendelea tu na Mungu atakupatia sawasawa na hoja yako gisi unataka. Usifundike moyo, usijimalize. Najua hata si kaka yako vile tuko pale, tulipitia mastade mingi kwa kufika hali tunakuwa leo. Wema, usione vibaya kama mtu ana usaliti. Usaliti upo tu katika dunia. Usiufe moyo, endelea tu. Pole sana mwenzetu. Nikizani ile masemi unasema haiko wewe peke ndio ulishapitia mwana. Haiko wewe ndio wa kwanza. Unashapitika ile kipindi ya miezi hata mara yote, kila wote iko na ile kipindi. Na kila ulipo na magumu ya mapenzi. Hata benye baisha oa ndani ya manyumba. Waweza muone kuna mapenzi mchana na bibi yake, mapenzi ya yulu tumekindani, hakuna mapenzi ya kiko pale. Usilume kichwa, labda ukapusa chula hivi unamongeza ndio safari. Kama akusaliti selo conversion hivi anakuongezea ndio safari kule mbele kuko vile. Usilume kichwa, hayakuwa maki kukoa riziki yako. Subiri muda wa Bwana ufike, utapata riziki yako. Nipende usini intervenir kwa bila ami wako. Ya necessaire pale fait. Napenda mwingine fie. Tafuta mwingine fie. Unge na stress yote ishi. Tafuta mwingine fie, usambule nayo, pesa za fait. Ya muhimu tu enesi tunapenda we bien. Hapana hivyo kwa mahali ya mbaya wazawaza. C'est pas bon, c'est une fille, mwanza pendana relation inaisha, c'est normal. Donc de ma part, sois posé, tafuta mwingine fille, mwanze relation.